Media bai manjak phainai jotono no belai belai kheno hambai yapharo. Chwng tini chini Youth Tipra Federation ni Central Committee ni je workers tongnai, leaders tongnai, borokni bumung saklai thang tongo. Ukulugo hai bije, ukulugo bwsa phai. Paul no sadi secretary o Ashish Debbarma ni Central Committee ni bumung saklai rijaknai chini borom gwnang Youth Tipra Federation ni President. Dipor kaham, good afternoon, joto media house ni adong rokno. Tini chwng chini Youth Tipra Federation ni eba Tipra Motha ni kaisa jubo songothon, omono bumung wngkha Youth Tipra Federation. Omoni tini chwng Central Committee announcement khainai. Tei omoni logi logi ang o kok bo sana muchungo je omo chini first list wngnai, je borok rokni je leader rokni bumung kwrwi, boni second list o bumung ongkhornai. Tei omoni logi logi chwng district, block ni bagwi bo bongni role, major role play khaina bagwi bong second list o eba block district o toninai bong je leader rokno. Omo ang kaisa kaisa khe mung saklainai tabuk. Working president ni hoite saklainai. Working president puila o tongo Dhirendra Debbarma, chini MDC, Saudagar Koloi, MDC, Hollywood Chakma, Peter Dayung Debbarma, tei Prosmit Debbarma. Omo wngkhe working president, chini Youth Tipra Federation. Ompore vice president wngkhe Sukendu Debbarma, Sadhan Chakma, Shiva Jamatia, Donald Darlong, Udoy Reang, Sihanu Mog, Sukubasi Jamatia, Dilip Kumar Munda, Bikash Debbarma, Jiten Debbarma. Omo wngkhe vice president. Tabuk general secretary Sajra Debbarma, Suraj Debbarma, Mohendra Debbarma, Jiten Tripura, Robert Debbarma, eba Lemon hinwi bo sinijago, Dhananjay Tripura, Riton Debbarma, Athamanik Jamatia, James Debbarma, Sanjay Jamatia, tei Biralal Nuatia. Omo wngkha General Secretary. Tabuk Secretaries Ashok Debbarma, Tapas Debbarma, Sanjeev Debbarma, Bikash Debbarma, Topon Debbarma, Biswajit Debbarma, Ramba Reang, Biplab Jamatia, Birendra Murasing, Liton Debbarma, Sudan Debbarma, Madan Jamatia, Bishram Debbarma, Romen Debbarma, Surojit Mog, Aisuk Debbarma, Utpal Tripura, Mihir Debbarma, Khotrojoy Reang, Suresh Reang, Saisundai Molsom, Debashish Debbarma, Bilku Rai Tripura, Rocky Murasing, Kwthar Jamatia, Manoj Debbarma, Peter Jamatia, Budurai Debbarma, Rakesh Debbarma, George Rupini, Jinet Debbarma, tei Ashish Debbarma. Omo wngkha secretaries. Hwnkhe tabuk organizing secretary. Organizing secretary o Nobotro Debbarma, Nitish Reang, David Koloi, Ganga Keshav Noatia, Dormen Debbarma, Sukanto Debbarma. Tei finance secretary o hwnkhe Shambhu Debbarma, Krishanka Debbarma, tei Khokendra Debbarma. Omo hwnkhe finance secretary. Tabuk hwnkhe members. Members hwnkhe Bablu Debbarma, Jabra Debbarma, Rakesh Jamatia, Bikash Debbarma, Dhananjay Debbarma, Ajit Noatia, Toppa Debbarma, Samar Reang, Alok Debbarma, Jemnis Debbarma, Rijus Tripura, Opu Debbarma, Dantu Debbarma, Ajit Nuatia, Hari Chandra Debbarma, Indrajit Debbarma, Raju Jamatia, Hari Chandra Debbarma, Hirula Riang, Jitu Debbarma, Rupayan Debbarma, Juris Debbarma, Rakesh Jamatia, Partho Halam, Ishak Debbarma, Arobindu Tripura, Dhanaranjan Tripura, Jayanta Koloi, Amrit Koloi, Dhanaranjan Tripura, Khukon Tripura, Ramba Riang, Kolendra Riang, Sopon Tripura, Bipring Debbarma, Supir Debbarma, Batayan Rupini, Sanjit Debbarma, Panabir Debbarma, Amit Debbarma, tei Tunang Debbarma. Tabuk o je Central Working Committee ni je Executive Committee ni bumung saklaijakmani ang Ranjit Mosom saka bwle, saka. Hingke Working President saklaikha, Vice President saklaikha, General Secretary saklaikha, Secretaries ni bumung saklaikha, Organizing Secretary ni bumung saklaikha, Finance Secretary ni bumung saklaikha, tei members ni bumung bo saklaikha. Members o tai kisu tongkho, King Koloi, Benju Debbarma, Hirendra Debbarma, Uttom Tripura, Surjit Marak, Robi Singh Debbarma, Swarno Tripura, Bipul Debbarma, Biswanath Debbarma, Pikus Debbarma, Biswarup Debbarma, Budurai Debbarma, Pramod Debbarma, Rajesh Debbarma, Sajara Debbarma, Samuel Debbarma, Daniel Debbarma, Saben Debbarma, Sem Debbarma, Aichuk Debbarma, tei Santosh Debbarma. Omo khe member. Tei social media team. Social media team o tongo Lama Debbarma, coordinator, Opu Debbarma, Khasrang Debbarma, tei Sukanto Debbarma. Omo wngkha social media team. Tai waisa sanai ang, o list o eba o executive committee o chwng je chini active leaders baksani bung tongya oro, bongno chwng district tei block o chwng bongni bung saklainai, borokno appoint khai rwjaknai block tei district o. Tai omoni bade bo chwng second list o week ni bisingo no chwng tikhlainai. Second list, Central Committee ni second list. Belai hambai. Takhum swngjani tongkhe swngwi mano. Samung bwtang ni kok sai rwdi. Chini samung bwtang. Song bwtang tam tam sino. Nako, ang tei bisi sai rwsing. Tabuk, norok joto sio, lockdown ni jora. O lockdown o chwng chini Tipra dophani lukurokno bahai khe help khai manai, omoni bagwi chini executive committee meeting o koyekdino achuknai chwng. Chini sara Tripura o je chini executive member tei chwng samung start khai rwnai. Tai chini puila ek number o chini samung no chini Greater Tipraland ni samung tongnai. O Greater Tipraland ni demand twi chwng o lockdown ni bagwi chini executive committee ni bising chwng tomo khainai man, tomo movement khaiman, o lockdown ni bisingo no chwng saklai chwng ready wng tongnai Greater Tipraland ni movement ni bagwi. Tai omoni bisingo chwng chubachu khaina bagwi je phataro tongnai eba o Tripura bisingo no o lockdown bai affected wngnai rokno chwng bahai khe sahajyo khaimanai, bahai khe help khaimanai tei bongni yago bahai khe chwng sogwi manai, omoni bagwi bo chini executive committee salaiwi no chwng chini samung start khai rwnai. Belai hambai. Policy. Peter sadi kisa. Peter, sapai ya dulu. Saya dulu kisa.